Bueno, estamos en el Valle de la Muerte, Death Valley, yendo desde Furnace Creek, que es el centro de visitantes, digamos, hacia Bedwater, que es lo que queda de un lago de sal a nuestra derecha. Ahora estamos viendo las formaciones rocosas con un montón de óxidos con distintas sustancias que hacen esas correlaciones. Según el termómetro del coche, hace como 46 grados afuera del auto. Acá por ahora estamos bien. Y allá a la derecha está esa planicie de sal, que es el punto más bajo de Norteamérica, son unos 86 metros bajo el nivel del mar. Y de ahí vamos que el Mirador y se puede